بإيمان مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءهم المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث وقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم فإن لم تنتهوا لنرجمنكم ولنمسنكم إلا عذاب أليم قالوا طائركم معكم فإن ذكرتم فأنتم قوم مسرفون وجاء المرسلين رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة يضل الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينفعون إني أنا في ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة وإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآيات لهم الأرض الميتة وأحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآيات لهم الليل نسلخ منه النهار وإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الرجل سابق لها وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا أمرنا ذريته في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلهي وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من
عنها معرضين وإذا قيل لهم اتقوا ما اتقوا الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطيع ولو يشاء الله أتبع إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين فلا ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يحتسبون ولا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا منظرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في سبل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم نهدئكم يا بني آدم لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن يعبدوا لهذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تهتدون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يذكرون وما علمناه شعرا وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق قول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم جند محضرون ولا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من قبل وإذا هو بصير مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها خلقه وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر أخضر نارا وإذا أنتم منه توقدون
توقنون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثله بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاشعا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا ولو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاسبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نذير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون
قل هو الذي ذراكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين ولما رأوا زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. أستغفر الله العظيم.
Astaghfirullah العظيم Astaghfirullah العظيم Afdalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah لا La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam La ilaha illallah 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 La ilaha illallah
صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi tahirin wa sahabatihi akramin. Wa radiyallahu ta'ala an baqiyati sahabati ansarihim wal muhajirin wa tabi'ihim بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا زدنا علما هب لنا حكما علمنا من لدنك علما توفنا مسلما وألحقنا بالصالحين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Para hadirin sekalian jamaah Majelis Quran Sengkudu yang mudah-mudahan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Khusus tuan rumah Bapak Agung Ginanjar Kartasasmita beserta keluarga, semua para asatid dan yang lainnya. Alhamdulillah malam hari ini sebagaimana rutin kita mudah-mudahan bisa istiqomah. Setiap malam Jumat ketiga kita kumpul untuk beristighatsah, memohon pertolongan Allah Subhanahu wa taala melalui pembacaan Ratibul Atas, Asmaul Husna beserta doa dan juga baca zikir jama'i. Nah, jamaah sekalian, sedikit saya ingin sebenarnya hanya pengen baca, cuma karena biar kita tambah mantap. Ini kumpulan Ratibul Atas ini adalah silahul mukmin, senjatanya orang beriman. Terlebih lagi dalam kondisi yang saat ini sedang ramai virus mewabah, kan begitu ya. Virusnya bernama Corona. Ya, virusnya bernama apa? Corona. Corona kalau diambil dari bahasa Arab, hurufnya itu qaf, ra dan nun. Corona artinya soulmate. Artinya soulmate. Jadi siapa yang dekat dia kena. Nah, sebenarnya sudah ada arahan dari Al-Quran, kitabnya Allah Subhanahu wa taala yang bernama Al-Quran. Al-Quran juga itu akar katanya diambil dari corona. Jadi kalau orang hidup bersama Al-Quran, dijamin oleh Al-Quran hidupnya selamat, sehat, afiat, terlindungi, terjaga. Nah, ini adanya Allah turunkan, Allah ciptakan makhluk Allah yang bernama corona ini biar manusia mau ambil pelajaran. Karena udah nggak dekat sama Quran, akhirnya yang dekat apa namanya? Corona. Jadi pilih, kalau dekat sama Al-Quran, insya Allah terjaga dari corona.
Kalau pilihnya dekat sama nggak jauh sama Al-Quran, akan dekat sama corona. Itu pilihan. Nah hikmahnya itu banyak. Musibah, ujian, wabah yang namanya corona itu banyak hikmahnya. Contoh beberapa negara yang sudah memberlakukan lockdown, yaitu karantina, orang nggak boleh banyak keluar, nggak boleh bepergian, yang dari luar nggak boleh ke dalam. Itu subhanallah, kawasan yang sekarang seperti Italia, Iran, Wuhan, sumber corona itu, karena orang sudah di karantina nggak boleh pergi sembarangan. Sekarang daerah udaranya paling bersih. Percaya nggak? Serapi-serapi wabah corona, udaranya kenapa bersih? Polusi udah berkurang. Kantor, pabrik tutup, mobil nggak ada yang suaranya nyala, asap dalam berkembangan, bersih jadinya. Jadi hikmahnya ada Allah turunkan corona itu buat bersihin alam yang mana dirusak oleh manusia. Coba tuh tsunami itu, ya dari bumi yang terbelah, ada Merapi tumpah, itu setelah bencana banyak keuntungan yang muncul lagi. Contoh tsunami itu, kalau bumi habis bergeser, itu minyak dan apa yang ada di perut bumi itu jadi mudah keluar. Nah, apa ini? Kan dia buka renggang tuh, kan tutup lagi tuh. Nah, jadi yang di perut bumi itu panasnya, apinya, minyaknya, uraniumnya, gasnya itu keluarnya mudah. Populasi manusia yang udah bisa dibendung habis. Betul. Cara Allah tuh membersihin alamnya, membersihin. Dan ini wabah seperti ini hampir sejarah menyebutkan hampir berlaku setiap 100 tahun. 2020, 1920, 1820, 1710 atau 15, 1620. Itu semua hampir rata. Kenapa ini? Jadi cara Allah itu buat apa? Buat tilkal ayyamun nudawiluha bainan nas. Allah bikin rotasi lagi nih, ngerti ya? Kan manusia susah banget disuruh jaga alam, jaga keharmonian, susah nggak manusia? Ya kan? Susah manusia, apalagi orang kita, ya kan? Yang punya konsep kalau belum terjadi, biarin aja, nggak usah diprotek. Mobil belum rusak, jangan dibenerin. Rawat nggak usah. Sama dengan pemerintah kita kan disebutkan di dunia ini, pemerintah Indonesia ini pemerintah yang paling lamban menyikapi corona di antara negara-negara lain yang terkena corona. Kenapa? Emang masih begitu lah kita. Belum ada yang mati, biar dulu aja. Ngapain bangun duit? Nah, di antara cara melindungi diri kita, tentunya kita nggak mau kena corona, ya kan? Istri kita, anak kita, rumah tangga, kampung. Nah berkaitan besok Jumat, ada fatwa rame, ya, fatwa MUI tentang masalah Jumat dan jamaah. Itu mohon dibaca sampai habis, yang tuntas, jangan sepotong-sepotong. MUI itu bukan larang orang Jumatan, bukan larang orang berjamaah, dan gak ada haknya MUI melarang itu. Hak jamaah. MUI berikan arahan, kalau memang ada satu kawasan itu zona sudah merata kena corona, ya, zona merah, itu kalau bahasa Nabi itu namanya kawasan taun. Orang dari situ nggak boleh keluar, dari luar nggak boleh ke dalam. Bahkan perkumpulan sangat terlarang. Karena apa? Tempat perkumpulan itu tempat mudahnya nyebar wabah. Tuh. Jadi wilayah perlu paham ini. Sekarang alasan besok Jumatan dah, atau masjid libur Jumatan, besok nulakin nih, nggak libur nulakin. Apa yang mau disini kagak Jumatan, sono nulakin dah. Alhamdulillah nulakin belum ada orang yang terpapar corona. Selanda udah ada ya? Bilang mana? Nah itu kawasan yang di situ, kalaupun belum merambah, yang di sekitar itu tuh nggak boleh kemana-mana tuh. Itu, dan itu diawasin. Kedua orangnya, kalau orangnya ya secara fisik dia kuat, nggak ada tanda-tanda dia terkena virus corona. Contoh nggak mudah ampegan, orang tua dianjurkan jangan Jumatan tuh besok, ya
sekiranya tubuhnya itu mudah sekali terserang. Karena ini kan corona yang diserang apa sih? Paru-paru, ya kan? Sistem imun tubuhnya kalau kuat, semakin kuat nggak ada masalah. Lebih kurang kan TBC, ngerti nggak? TBC itu lebih dahsyat dari corona. Cuma penularannya aja, itu kan menyerang paru-paru. Oleh karenanya orang yang suka rokok cepat tuh boleh terpapar. Jadi kalau ada orang sebelah kena corona, misalnya nih, dia kena corona, dan saya kok rokok, dia kena corona, kalau dia bilang. Dia dekat ini jarak 1,5 meter aja, ini dia mudah nyerang saya nih, keluarga saya. Karena saya punya paru-paru, udah banyak masalah melalui racun rokok. Gitu. Nah, cirinya orang yang terpapar corona, batuk kering, demam, panas. Itu udah cepet-cepet tuh harus lapor. Itu ciri orang yang kena corona. Kalau batuk basah, ada reaknya, kemudian dia nggak demam, insya Allah nggak apa-apa. Itu batuk biasa. Flu itu nggak menjamin. Tanda yang paling tampak itu orang yang terkena virus corona, batuk kering disertai demam panas. Nah, kalau bisa yang pada rokok tobat dulu. Sebagai karantina, lockdown segala bidang, ya rokok juga lockdown juga, karena itu mudah sekali penularan dan juga penularan orang, gitu, melalui efek rokok, karena diserang paru-paru, kayak TBC, ya, tahu TBC, ya kayak gitu. Nah, di antara cara kita melindungi diri kita adalah dengan memperbanyak dekat sama Allah Ta'ala. Karena Allah yang ciptain corona, paham gak? Allah yang menurunkan corona, Allah yang angkat corona, Allah yang berikan sakit akibat corona, dan Allah juga yang punya kuasa nyembuhin orang yang kena sakit corona. Bahkan Allah menjamin dalam ayat suci Al-Quran, diantaranya wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Allah sekali-kali nggak akan memberikan siksanya kepada satu kelompok masyarakat selama mereka rajin beristighfar, rajin minta ampun. Jangan dengan adanya corona ini orang malah nggak takut sama Allah bertambah, nggak semakin dekat sama Allah, semakin jauh sama Allah. Nah, ini hati-hati, ya. Nah, oleh karenanya sekarang yang manusia saking bebelnya ini, dibacain Al-Quran kagak mempan, diturunin corona langsung nurut semua. Mana? Ya, dibacain ayat Al-Quran, CPI, laki perempuan yang nggak halal, nggak mahram baginya, kagak boleh dengar. Salaman, CPI, laki perempuan, ya kan, di kantor di mana-mana. Sekali ada corona, nurut semua. Nah, bagaimana dulunya nih? Buat tambah takut sama Allah, takut sama makhluknya Allah. Nah, jadi gitu gambarannya. Jadi kalau keharaman berkumpul-kumpul itu ketika di situ sudah ada zona merah, memang ditetapkan dari zona merah. Jumat jamaat jangan tinggalin. Sayyidina Ali bin Abi Thalib bilang, la tatruku masajidakum haitsu ma kuntum wa illa la tunsaru alaikum. Jangan tinggalin masjid-masjid kalian bagaimanapun kondisinya. Kalau kalian masih tinggal di masjid juga, awas, Allah gak akan berikan pertolongan. Nah, musim lagi gini jangan tinggalin masjid, karena itu rumah siapa? Rumah Allah. Nah, tinggal pengurus masjidnya bagaimana? Karena itu satu tempat berlindung. Dan para sahabat itu kalau udah sedih, udah takut, apa semua, berlindung kemana? Ke masjid. Nah, masjid katanya bagian dari zona yang dikhawatirkan mudah menular. Ya dibersihin masjidnya, ya kan? Masjid dibersihin, karpetnya dibersihin, kasih obat dipel, kasih obat wipol, kasih karbol, disinfektan, apa namanya itu, ya kan ya? Pasang semua kawannya, bersihin, ya kan? Nah, itu kenapa? Karena Allah beritahukan innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir wa dzakarallaha katsiran. Orang yang benar-benar mampu bisa makmurin masjid itu hanya orang yang beriman kepada Allah, beriman pada hari akhir, dan banyak ingat sama Allah. Cuma 3 macam tuh golongan orang.
yang bisa benar-benar mau rajin, rutin, continue untuk makmurin masjid. Jadi kalau orang senang makmurin masjid dalam kondisi apapun, berarti dia ini orang yang Allah gambarkan iman sama Allah benar-benar, iman sama hari akhir kan belum kelihatan. Berarti kan gambaran orang yang punya visi jauh ke depan kan, beramal untuk hari esok dan banyak ingat sama Allah Ta'ala. Jadi jangan tinggal masjid, jangan. Alasan ada corona, alhamdulillah ada alasan buat ke masjid. La ilaha illallah. Kan yang perlu kita renungkan jamaah sekalian, kalau kita nggak betah ke masjid, nggak demen ke masjid, karena kita nggak demen, itu hal yang luar biasa, yang lumrah, yang biasa. Yang jadi masalah kalau emang masjidnya nggak demen datang kita. Apa? Masjidnya dan pemilik masjid siapa itu? Allah nggak demen didatangi kita. Jadi di hati kita ditanamin sama si masjid dan pemilik masjidnya nggak betah, nggak demen datang ke rumahnya, ke rumah Tuhan. Itu masalah tuh. Orang nggak mau ngaji Quran itu biasa, ya kan? Nggak betah ngaji Quran itu biasa. Yang jadi masalah perlu jadi bahan renungan. Kalau emang Quran kagak demen dibaca kita, akhirnya nggak mau. Dia bikin kita kagak demen baca Quran. Paham gak nih? Ya, itu maksudnya. Oleh karenanya untuk hal-hal seperti ini, datang ke masjid, ngaji Al-Quran, buatlah 1000 alasan. Buatlah 1000 alasan untuk meninggalkan kesibukan demi mengaji Al-Quran. Jangan dibalik, bikin 1000 alasan biar gak ngaji Quran. Oh, mau mati, ngaji Quran aku ada. Itu yang mama, udah bawa aja. Ada. Bikin 1000 alasan. Aduh, mau maaf ya, jadi orang, ini usah ngaji. Terus bikin 1000 alasan untuk ninggalin Quran. Sedikit 1000 alasan untuk ninggalin masjid. Hati-hati nih, bisa jadi emang Quran sama masjid gak demen sama kita. Paham ya? Hingga kita gak betah ke masjid, gak betah ngaji Quran. Alhamdulillah. Baik. Sekarang kita baca dulu atas nih. Di sini nanti ada bacaan yang berbunyi. Ini kaitannya untuk diperbanyak selama kita kondisinya lagi apa namanya lockdown ya, gara-gara corona. Buka halaman 17. Di sini ada ayat-ayat ada doa zikir Nabi yang perlu diperbanyak. Yang pertama, a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Ini perbanyak nih. Baca ini nih. Pokoknya ini baca-bacaan yang ampuh buat apa? Nolak corona. Di rumah, memasak, ya, mau minum, mau makan, tiupin, bacain hari ini. Kalau perlu di rumah baca ratib tiap pagi, tiup di air yang buat minum, tiup di air yang buat masak, ya, biar jadi syifa, penyembuh dan pelindung, tahsin, benteng dari virus corona. Apa itu? A'udzu bikalimatillahi tammat min syarri ma khalaq. Tuhan, aku berlindung dengan ayat-ayat Allah, kalimat-kalimat Allah yaitu Al-Quran yang sempurna. Aku berlindung dengan Al-Quran dari apa? Dari keburukan makhluk ciptaan Allah. Paham nih? Corona sama Allah kan? Nah, keburukannya itu kita minta perlindungan sama Allah dengan kemuliaan Al-Quran. Jadi ini benteng bukan nih? Benteng pelindung bukan? Dibaca nih. Minimal baca ratib sehari sekali minimal. Ya? Minimal baca sehari sekali. Halaman 17. Terus depan bang. Kanan. Jauh terus. Namanya kacamata dia. Oh, kacamata. Emang begitu. Joinan tas. Kacamatanya joinan. Itu makan lagi. Halaman 17 ada. Temu. Udah. Sama aja. Sama aja. Berapa ini? Alhamdulillah tuh kan. Oh ini ngaco ya harinya. Ditanya sama ditanya berantakan. Itu ada yang beda itu dapetin. Iya. Emang aku juga sih. Corona aja.
Ya, jadi apa tuh? Minta perlindungan dengan kemuliaan Al-Quran dari segala keburukan makhluknya Tuhan, makhluknya Allah. Corona termasuk makhluk Allah Ta'ala. Ya, dia virus kan, yang bisa hidup berkembang. Itu kan dia mau melakukan satu keburukan. Kita berlindung pada Allah dengan Al-Quran. Jadi kalau berlindung sama Al-Quran, dijaga dari corona. Paham kan? Ya. Jadi minimal baca ini sehari sekali gitu ya, nih, baca sehari sekali minimal, cukup 2 kali pagi baca, tiupin di air. Airnya buat apa? Buat minum, anak istri di rumah. Buat apa lagi? Buat mandi. Apalagi buat masak. Apa? Bayar segelas, tuangin dengan bak mandi. Ya, bacain seteko, tuangin dengan bak mandi, tuangin di apa buat masak tuh, buat ngopi, buat teko, gitu ya. Bener buat ngopi, ngopi liong tapi ya. Nah, yang kedua, Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un. Itu akan dibilang. Ini kan hadis Nabi. Ini doa ini dari hadis Nabi. Dengan nama Allah yang tidak ada madarat, tidak akan bisa memberikan bahaya. Ma'asmihi disertai nama Allah, syai'un segala sesuatu. Jadi kalau selalu bersama Allah, selalu bersama nama Allah, orang nggak bakal kena yang namanya madarat. Fil ardi, di bumi, madarat di bumi. Wala fis sama, di udara dan langit. Itu kan sebarannya virus corona apa? Udara. Kalau kita bersama nama Allah, mau makan Bismillahilladzi la yadurru, mau minum Bismillahilladzi la yadurru, mau buka pintu katanya gagang pintu banyak kuman virusnya, Bismillahilladzi la yadurru. Tuh, ya. Itu Allah jaga. Wa huwas samiul alim, Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Berikutnya yang perlu banyak. Ya, Bismillahirrahmanirrahim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Dokter yang ngurusin corona mati. 2 orang dokter mati. Tadi di Bogor ada tuh kemarin dia di mana di Benhur apa hotelnya? AL. Itu Harjo. Tahu beda kan Benhur? Dokternya mati. Allah, kesian banget. Iya, kena corona maksudnya. Gara-gara ngurusin orang. Ini orang corona, jamaah sekalian disebut di apa namanya disampaikan itu infonya matinya aja. Kalau orang mati terpapar corona, ya itu masih bisa nularin orang yang hidup. Subhanallah, alhamdulillah. Tukang mandiin yang bisa kena, bungkusin kapan bisa kena. Makanya banyak yang orang harus kena mati orang langsung dibungkus plastik. Coba itu masuk. Itu bisa jadi ujian bagi orang beriman, azab bagi orang durhaka tuh. Makanya pesan sekali lagi ya, yang pada rokok tobat udah. Itu cepet banget nyebarnya tuh. Kalau yang soal rokok. Ya. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Nama Allah yang Maha Pengasih, Maha Penyayang. Wala haula, tiada kekuatan, tiada daya. Wala quwata, nggak punya kekuatan. Artinya apa? Nggak punya daya untuk menarik manfaat, nggak punya kekuatan untuk nolak bala bencana. Illa billah, kecuali dengan Allah yang Maha Tinggi, yang Maha Agung. Panggil Gong. Tadi Gong, nyaut apa nyaut? Orang tadi Hadromot, saya mau bilangin namanya Agung, gini aja kata Sasmita, susah banget. Orang siapa namanya nanti Abdul Azim. Sama dia Gampang juga. kan? Sama dia juga. Mau kita Agung, dan aja kata Sasmita. Ambil paspor gimana? Susah, namanya Abdul Azim. Gampang ini. Nah, ini diulang banyak-banyak nih. Ya, kalau bisa yang ini, khusus yang ini, khusus ini. Sehari yang kurang 100 kali. Bismillahirrahmanirrahim. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Sehari 100 kali. Di luar tawakkal
Kami membentengi diri. Tahassana artinya berlindung dan membentengi diri. Bentengin dari apa? Dari virus corona. Bentengin dari bermacam kejahatan dan bala. Tuh. Bismillahi tawakkalna billah, kami bertawakal kepada Allah. Ada tawakal, ada tawakal. Ada tawakal, ada tawakal. Beda nih. Makanya baca udah tadi, RT mau bertawakal, aku bertawakal. Kalau bertawakal, upaya maksimal, ikhtiar maksimal, dan serahkan hasilnya hanya kepada Allah Jalla Jalla. Jadi jangan pernah berharap hasilnya itu sesuai dari usahanya yang maksimal. Serahkan pada Allah Ta'ala hasilnya. Kemudian tawakal. Ada tawakal. Saya bertawakal kepada Allah. Artinya apa? Nggak mau usaha, terima hasil aja. Beda. Tawakal sama tawakal. Orang kita kebanyakan tawakal, bukan tawakal. Tawain. Abdul Azim. Ini jadi diperbanyak nih. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Wa man yu'min billah la khaufun alaih. Dengan nama Allah kami beriman. Ya. Wa may yu'min billah. Bismillah, kami beriman kepada Allah. Wa may yu'min billah, siapa orang beriman kepada Allah, la khaufun alaih. Enggak ada rasa takut baginya. Kadang orang kena penyakit ini gara-gara apa? Parno. Saking takutnya kena akhirnya. Kemarin tuh bidan yang di RCM ngurusin operasi orang yang di papilun kenanga tuh. Orang yang terpapar corona. Nah, kemudian mati tuh orang. Dibawa pulang ke Italia. Akhirnya si bidan perawat ini yang pakai infus tuh dicek positif corona. Pagi dikabarin positif corona, sore meninggal dunia. Karena takut banget ya. Udah putus asa, takut. Tuh. Sugesti kan? Mati. Akhir satu pavilion kenanga tuh semua dokternya, perawatnya diperiksa semua. Dibersihin, nggak boleh pakai dulu. Kasih obat semua. Dah. Ya. Jadi ini emang corona nggak boleh dianggap main-main. Ya, jaga diri kita dari hal-hal yang ada indikasi di situ ada penyebaran virus corona. Nah, berteman sekarang berkorona siapa sekarang? Berkorona lah dengan Allah dan kitab sucinya. Insya Allah dijaga dari penyakit yang namanya corona. Nah, kita baca dah ya. Ini tadi dua zikir yang perlu diperbanyak ya. Apa tadi? Bismillahirrahmanirrahim. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Billah. Cuma dua dibacakin. Tapi kalau bisa semua tadi kamu yang aku berikan kalimat tamat itu diperbanyak, paling tidak minimal sehari baca ratib sekali. Kita baca sekarang. Mudah-mudahan memberkahi malam Jumat, kemuliaan rahmat Allah yang turun air hujan. Mudah-mudahan turunnya air hujan juga membawa pergi sampai ke laut ya. Ada ini virus-virus corona yang sedang bertebaran, yang sedang mewabah, yang berterbangan. Dan mudah-mudahan Allah jaga kita, diri kita, istri kita, anak kita dari balak yang namanya corona. Dan mudah-mudahan Allah berikan taufik untuk mau nyanyi diri kita, jangan kita rusak diri kita dengan banyaknya racun, banyaknya virus di sekitar kita. Ala hadihinnya wa likulli natin salihah wa ila hadrati sayyidina wa habibina syafi'ina rasulillah Muhammadin abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baiti thumma ila ruhi sayyidina muhajirin rahmatin nisa wa sayyidina Abdul Qadir Muhammad bin Ali Ba'alawi wa sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa ila ruhi صاحب الراتب قطب الأنفاس والعلم النبراس الحبيب عمر بن عبد الرحمن الأطاس وثم إلى روح علي بن عبد البراس وإلى روح حبيب حسين بن عمر الأطاس وإخوانه الجميع وإلى روح حبيب علي بن حسن الأطاس صاحب القرطاس وإلى روح حبيب أحمد بن عبد الله بن حسن أحمد بن حسن الأطاس والحبيب أحمد عبد الله بن حسن الأطاس والحبيب أبو بكر بن عبد الله بن الأطاس والحبيب أحمد بن عبد الله بن حسن الأطاس
وإلى الحبيب شيخ بن سالم الغطاس، والحبيب حبيب حامد بن الغطاس، والحبيب عمر بن الغطاس، والحبيب الوالد حسن بن عبد الله الشاطري، والحبيب محمد بن علي المالكي، والحبيب سعيد بن الشاطري، والحبيب عباس بن علي المالكي، وأصولهم وفروعهم، وثم أرواح والدينا والديكم ويسلمنا مرة masing-masing. وأصولهم وفروعهم ودعوا الحقوق على اجمعين من الله يغفر لهم ويرحمهم ويتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة ويعلي درجات في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم نفعة بركات في الدين والدنيا والآخرة. وإلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وآله وسلم الفاتحة. sama-sama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله
Allah
على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل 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 على محمد يا رب صل عليه وسلم أستغفر الله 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 لا يكون إلا الله لا يكون إلا الله لا يكون إلا الله يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين الفاتحة على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته بأن الله يعلى درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأموالهم وعلومهم ونفعاتهم وبركاتهم في الدين والدنيا والآخرة ويجعلنا من الدين ويرزقنا محبتهم ويتوفانا على ملتهم ويسرنا في زمرتهم بخير ولطف وعافية بسر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ثم الفاتحة على روح سيدنا المهاجر الواسع أحمد بن عيسى وسيدنا الأستاذ العظام الفقيه المقدم سيد محمد بن علي وعلي وصولهم وفرعهم وذوي الحقوق عليهم أجمعين أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفعاتهم وبركاتهم في الدين والدنيا والآخرة بسر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم الفاتحة على روح سيدنا وحبيبنا وبركاتنا سائر رضيك بالأنفاس وعلى ابن الناس الحبيب محمد بن الرحمن القاسم على روح السيد بن عبد الله فاواس وصالحهم وفراهم والحكم عليهم اجمعين ان الله يغفر له ويرحمه ويعلي درجاته في الجنه وينفعنا باسرارهم وامراضهم وعلومهم ونفعهم وبركاتهم في الدين والدنيا والاخره بسر الفاتحه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم الفاتحة على أرواح الأنبياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين ثم إلى والدينا ومشايخنا ومعلمينا وذوي الحقوق علينا وعليهم أجمعين ثم إلى والأموات عن هذه البلدة من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أن الله يغفر له ويرحمه ويعلي درجاته في الجنة ويرحمنا بأبصارهم وأموالهم وقلوبهم ونفاتهم وبركاتهم في دين الدنيا والآخرة بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم البدء بالقبول وتمام كل سر ومعمول والصلاة شان ظاهرا وباطنا في الدين والدنيا والآخرة دافعة لكل شر جالبة لكل خير لنا ولأحبابنا ولوالدينا ومشايخنا في الدين مع اللطف والعافية وعلانية أن الله ينور قلوبنا وقوالبنا مع الهدى والتقى والعفاف والغنى والمواصلة دين الإسلام والإيمان بلا مهنة ولا امتحان بحق السيد والذي هدنا ولكل نية صالحة وعلى حضرة الحبيب المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Lihat bukunya biar bisa jadinya. Alhamdulillah rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thanan 'alaika anta kama athnayta 'ala nafsik. Lakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idza radit wa lakal hamdu ba'da ridha. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ali sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ali sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ali sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ali sayyidina Muhammadin حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. اللهم إنا نستحفظك ونستودعك أدياننا وأبداننا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في تنافك وأمانك وعيادك وحفظك وجوارك من كل شيطان مريد
وجبار عنيد وذي عين وذي بغي وذي مرض وذي فيروس وذي أمراض وذي فتنة وذي محنة ومن شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير. اللهم أحطنا وإياهم بالتقوى والاستقامة وأعذنا وإياهم في الدنيا من موجبات الندامة في الحال والمآل إنك سميع الدعاء. وصل اللهم بجمالك وجلالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وارزقنا كمال المتبعد له ظاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. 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 أستغفر الله